Eni Mising lé lutad kané tanné Mising réngamém kumpasugela simké yumé sok Karpunpuli lutad lukolongo Migang Akbor Payeng bí. Simké lupodanpénam lutad sé Mising réngam lopé mépopénam lutadko Mising réngama. Mising agom migom, Migang Taburam Taid sir bí mépa langkula, bím turyar monam légangé, bíkké amindém turyar monam légangé. Taburam Taid Smarok niyak dé, Taburam Taid Smarok Songraloi aru Puthibhoral émnamko lalen tungku. Mising agom migom Taburam Taid sir ké jonmonané longé 1 August 2025 tarik do Mising agom migom Taburam Taid Smarok Songraloi aru Puthibhoral dém ubo udbodhon yémna ngolu kinnadung. Sé lutad sém ngolum social media do kinmodung. Mising Autonomous Council lokké Chief Migang Parmananda Saikia bí Mising agom dém turyar monam légangé, duyar monam légangé, ager gerra Mising agom sém duyar tímoné Mising agom migang Taburam Taid sir ké amindém duyar monam légangé Taburam Taid Smarok Songraloi aru Puthibhoral sé ager taru sém Eni Mising lé lutad channel sokké gom ngolu kumríksudung. Kapéné Mising réngama, sé ager taru sé ngolu Mising agom dém tuyar duyar tímoyé. Sémpiné lutadém kapa tínam légangé, tatpa tínam légangé, katíla dulangka Eni Mising lé lutad. Eni Mising lé lutad ngoluk agom dé ngoluk kangkiné.